Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Salamu alaikum, zentsosa ne zerehema za Mwenyezi Mungu dju lahanyu, zinu nde zile ra kawaida za umwelesheani ye taarifa habari yahe ORTC. Ompandro waheze thamani zahe maduhuli mshindzi ziwagiziwao pvondze, linu suala lilio harumwa ye mabangwe homo ndziani no mozindoni. Zinu zika baoni harumwa majadiliano ya watrangazadji yadjimiziwa ye mfumtsanu inu ne mawaziri wahe mali, ankiba ne wahe misafara ya hawani na baharini. Holiho ndo wenyi hwandalia ye majadiliano, ye sirikali kaidjasaza funvu shashi ili isahilishe maesha yahe mkazi harumwa wakati unu ikao ye ankiba yaheze ntsi zontsi ziremesheha hasibabu nde corona. Ama ngizo ndziro hauka ze bei zilio mozindoni kazitsi zaho wandru wontsi. Riali shihwi kazitsutosha mndru yahala usiku ukado ndzima kuyadjo hamba nkado mbili. Hamida Esha Tamadini, mapicha ya Ahmed Nassor. Eze nyushuru za la duwani, ompandro waheze bei za maduhuli ya shahula, nane le suala laheze meli zikopvahiza ye maduhuli, zinu ezadjimiza ye majadiliano yanu baina he mawaziri no watrangazadji, na ulawana nao omdhuhiri waho uwade wa corona ndo wasababisha udziro wahe maesha, na wasisindia wadjau yauka ye sirikali ngwao mbioni ili utsaha shawiri la haraka. Le suala la ankiba, lirende hande le suala kuu lizunguliao harumwa ulimengu kamili, na hunu hatru, hauka pvanu karitsi harumwa isiwa shatru hasi shesha ngasi harumwa ulimengu, hunu hatru lirende hawadjau nde le suala ikao ngalihadisiwao haku haku, na nyumeni pvanu nafikiri ukana mfomontsi, zama za kimarainya, hama nde association des consommateurs, ze groupements socio-professionnels, hama OPACO, MODEC, na wasa tsena, waonana, le suala ndilo, le suala lahusu ye ankiba, apvo ngamdjuwa uka wao wakaurirongoza si sirikali, apvo nge lazima ridjane majawabu yahe namna ikao ndo warirongoza. Omwezi wa juillet, egagaga ila akaya, wadja meli nne nkuu, ikao ze meli nne izo zibala conteneur shihwi, 1000 conteneurs. Mwezi wa juillet, 1000 conteneurs. Kinyume yaho mwezi wa juin, no mwezi wa mai, ikao mwezi wa juin, wadja 430 conteneurs. Omwezi wa mai, wadja 190 conteneurs. Ye fasiri yapvo hindri? Ngasina mashirika mayili yaribalilao ze meli nkuu, ndo wanu ambao Spanfreight, na ambao Sornav. Hata djaonda lelo, mathalan, Sornav, ze meli zao kazidjaka hudja sha wende wadjiri meli za Spanfreight. Wakati madini yaho wandru ikao, djo hama nde ma client wahao. Sha waransimia nde uka pvanu septembre, wadjo uredjei, wabaliye ze meli zao udja pvanu, yaani yapvo, kona homo husha, mana lelo 25. Ngapvo arrêté ya mwiso rairenga. Ikao le shawiri ilo rilihundru pvamwedja. Ndasina e mabahazazi rakaya harumwa e ministère de l'économie, harumwa mkontsi makhsus wa unyamiliya le suala linu. Rafikiri ndrongoo zindji, sha harumwa izo ikao rikubaliana yapvo, zinu ngorisa rizirenge. Izo rakubaliana hindri? Ndo uka mwengoni mweze mbinga za utsongeza e madini ke kapandra hakuu, ndo ukaya holiho ho la douane. E valeur ya udéclarer ho la douane, yo utsanganya e namna wahula, ne namna wapvahiza, ne namna wa assurer, ritsidje rirenge ye fret ya pvaha, ya heya, rido rumia harumwa e valeur en douane. Na rambiye la douane kana mziye harumwa e fret yakaya kabla yahe crise inu, e arrêté ngasinyiwe yapvo. Nanu ikao ngudjo enda ze mbwana zahahe. Pvondze iho hata hashindi habale bilo hadja, kamtsina dawa ndziro ndanyi naye uka ngamumtuhumu uka we mndru wa mashaka rembuliya pvanu karina humwona tsena, sha mndru régulier, namumsahilishe, yadjuwe yarenge ezindru, sela mdje mwone namna ya ukaya yadje yado régulariser, eka hahuzu, eka hahundrana na taratibu za humruhusu, yaredjei, yadje yalipve, arrêté ngiyo yapvo ngaridjo humnikani. Ne makati rilo nayo yanu, kilo ya mabawa yakahufa 200, iwaswili 300. Ye mnabwati wa sardini yakahufa 70, hawaswili riali 100. Maskini she biriti shakohufa riali 5, haendesiwa mbio hawaswili riali 10. Ye hawa inu kaitsusahilisha e maraya. Odo walo madhwamana uka pvanu ngapvo service de contrôle yaheze bei, ye mabiashara yafanyishihao, wadjuwao ukaya ye mabiashara yaheya, wadjuwao ukaya pvi ngiyo hali, wadjuwao ze taabu ziremao Wakomori, wandru wao walala wasiuha. Leo tsikolinda waziri wahe ye ankiba, warambiye ye stratégie wabaliya, ne namna wabaliya, wasise ze prix zinu. Mimi pvangu ngamuamini ukaya ngapvo hasara ndziro usoni mwe raya mtiti harumwa maesha ya usiku yahe mbendwa hula. Donc, apvo le suala ilo ngami harumwa taradud, eka leo kwatsi madhwamana, apvo edhwamana, ngamuamini ukaya, hasontsi pia ngari amini ukaya ngapvo chambre de commerce harumwa entsi inu, hasontsi pia ngari amini ya ukaya ngapvo makomersa wakao wanikiwe monopole yahusiana ne ankiba ya mbasauho ya ireo, ya mafura, ya ndrongoo zindji, zindji, zindji za uhayati wa dahoni, ikao izo ziha pvahanu pvadziro. Donc, ambese kaye mawaziri, o waili watukufu, leo warenge bali ngwamba kwatsi madhwamana, apvo si maraya na rielewe pvatru ya ukaya, leo ishinde pvakaye mahadisi ya ukaya, e udjo kauriwaniya ndopvi, hauka leo ngeri kubali sontsi pia riharaye urenga jireo, heli shihuziwa wakaya watiti nu wendji kwatsushinda shihula, amfikira mo wenyi wadjodjuwa ya uyarenda. Sha izo kweli, ngodjodjo. Hapvo tasi ndo ambilwa ngilo ziwi zingapvi, ngodjo hula. Na ika uhara kudja hula, e mwananyaho ngudjo dja ya hule. Apvo ngamuamini ukaya responsabilité kweli daula pvango na haki, parce que une fois wadjenda warenge mwanadamu ikao hashitakilwa hafanya ze ndrongoo izo. Sha hata si maraya ngaridjo ula umula ende ashitake commerçant. Ye kutsuona usikitifu ulo unu, kilo ya mabawa riali 300. E apvo, bo mwa, tsika hamba ngodjo eza rihundra. E sirikali ngiyo dhwamana. Hoka mimi, ntsina shuwa, hoka tsitowa ze 300 na ula kilo ya bawa kwa wana ohandza. Wo wana wa malahoni, kapvana mwana mngazidja utswandza nkuhu. Hoka kinyume hindru sha sirikali, sheta washirudishidja, sho upandra. No maadili ya kikomori, au ze mfi, zeta wazidja zo usiha, eba neza sirikali mwadjo risikini hapvo sirikali ngatsingo uheya. Ompandro dharuba waheze bei ketsusahilisha owakazi. Be ngwe mabahazazi ngwarihao ejukumu ye sirikali, na hunu ye sirikali ngwadjitsuwao zo. Uhali ulio na ye maduhuli mshindzi kazitsusahilisha ye mkazi wa ntsi da ntsashi yakingiye maesha ya usiku. Uhusu le suala linu, Shamsuddin Ahmed, raisi wa humoja wahe majumba ya biashara, haka ndo mlahikiwa wa ORTC harumwa mpango wa Matinal, naye haonesa uka omzungulio waheze meli ushashiha, owenyi ze meli ngwatsauzao wende harumwa ze ntsi nkuu kinyume mwa ze ntsi ntiti. Narimwishiliye. Lazima ritambihe, hauka mtsidjuwa ze karifanya mbudjilio début juillet, ndasi na ze ministère, hautsaha riharishe zinu ridjuka raka udja riziparisa. Na de problème ya ze conteneurs zitso hudja, na pvanu tsuka pvanu ze commande kazidjafanyishiha, zifanyishiha. Sha ze haila taabu ridjuwao, kesi na budini zambia kwa pia ngwazidjuwao, itsongeza pénurie, ze produits ngazimankeo. No tsuka yo faute ya uka karidja commande. Amtsumnikani mfano mimi, apvo amrumie casquette ya Nasibu, ngamina mwa conteneur mfukare zilo ndziani zidjao, zo na hundra mbili. E faute yo tsi, yo de opvondze, ngamdjuwa uka nga problème za crise zahe ze bateau, uka ze bateau zipvunguza. zila zaka udja hunu, ngamtsomnikani mfano, waka bateau yaka ufanya Djebel Ali, Longoni, Mayotte, quatre fois par mois. Leo, apvasa ngiyo harumwa deux fois par mois. Donc, yo ndo monesana, sha yo tsi décision hatru. Yo décision yahe ze compagnie, ko zo compagnie, zo compagnie privée, ani ko ngwadjo henda mahala pvwalo le bwe, djau, pvwalo le shaurenga, sha hunu, wariduwaza. Donc, yo ngarirambao hele djiha djiku yaonesa kaba ishi pvanu tsi ntiti, sha pvanu nge lazima rihundre, rienshi. Donc, e problème yo ketsi problème yahatru asishe, ngiyo problème mondial, mais hususwani nda sisi wanazisiwa, watiti madui wahatru ko, ze conteneurs, ze bateau, zo enda zivuliza mahala, wadja na bateau watiti, warenge wadja warere harumwa zintsi zahatru. Baadhwi ya mabahazazi mahususu ndo wahuzao mkatre waheza ze bei za mkatre waka 30 nguo riali 40. Holiho Shamsudini Kawe, dhwamana wahe boulangerie Nasib, haonesa uka kapvatsi mjarada wa roha wa uheza omkatre, ama wanu wandru wadjiruhusu. Narimwishiliye. Omkatre wandisa uka dhahabu, pvanu nde taabu, kanga pvo pénurie, yapvo heni mba hindisa uka dhahabu. Apvo nge ni mdru udjo fanya zo wandzao, wewe, kana ushinda rizie raiya, udo ndani hahe, yenda ya, sha par contre katsina, ani katsina droit, yo udhulumifu kazifanya, sha randzi haono ka shindru shinu shirende ha dhahabu, amade madji, wakati watso madji, yotsofa mali. Yo nde sha yo tsi problème yahatru, sisi madhwamana, rilio harumwa ye mashirika hatru, rirespecteo, eza lazimu rirespecte. Si eka usiku wa mdru akana sibwa uzu mkatre ha rali 40, yapvo hapvwa mwaha na tsaware mwa lamanda. Uhusu suala la saya lahe taarifa, meli idjo ubaliya mabiria na mizigo ha uzunguliya harumwa ezisiwa zahe bahari l'Hindi itriya nanga ye mfumnne inu harumwa ye bandari ya Moroni. Ihulwa ni wandru wararu ha azimio la usahilisha owakazi no mzunguliyo waheze bidhwaa zahao. Badria Said Omar ne mapicha ya Salim Ali Ratsiraka. Ika saa 10 owakati ye meli inu yatriya nanga harumwa e bandari ya Moroni. Ibaliya le dzina la Akadi, niyo ihulwa ne mkalimani mzamani Athumani Alawi udjulwa he le dzina la Andudu. Haihulu ha upvwadzima na wandru waili, na ye meli inu ngaidjo rumishiha harumwa ezisiwa, na ezentsi zahe bahari l'Hindi. Ngaidjo rumishiha wadjau he le dzina lahe le shirika lambwao Comlog, yaani Comores Logistique. Shirika ikao litungwa ne mwinyi meli inu, ili utriya barnamaji zindji za maendeleo. Inu meli nkuu idjo ushinda ibaliye wandru 300, na kiasi ya magari 30, na ngaidjo ndjia bidhwaa ya kiasi ya toni 300. Riwane nena exclusivité liyo Comores. Ntsona mba hulipva 20 000 francs pvanu nena Ndzuwani, uvolwa na 20 au 30 kilos, wo msafara mdziro na Wakomoro wapvendza wabuje. Ntrongo yangina, karisina markabu spécial ya uvinga magari. Yo ina magari umoni vavo, ma partenaires umoja, un ancien pilote wa AB alola Ndzuwani, la sa famille Anjouan, umoja, mzungu Mfarantsa. Ni projet ya mezi mengi, parce que bateau ika lazima nilawe Lorient. Nde idje, na imahala yaka, nde imahala i covid yaka na nvu Farantsa. Donc, i créer retard zindji. Ba alhamdulillah, leo ripare bahati, i markabu tsiani, isa iwaswili. E mwinyi meli inu ngoneso uka, hadjo handza harumwa muda mshashi, i meli yandise hazi. Uhusu yo uwade wa corona, wandru wendji wareme matsantso ya mwando ya ho mwano no le bwade linu, nao kwadjenda warema le tsantso la pvili. Zinu nde zaka baoni harumwa monano watsanganya ye waziri waheze habari za ndani, Mohamed Daoudou, ne wahe swiha, hadhwir mwa ye maliwali, ili watsaha wende wahashirishe wakazi, wende watimizie matsantso, ili yentsi idjo udjipvuka nano uwade unu. Narweshile. Pvo djana hika nde siku ya 10, rangu randrisa na nne, djaripara amba zi données kazisifete. Ini irongolwao amba couverture vaccinale kayisifete ta mwashiteku, ça veut dire amba wantru walo amba wa déjà watsantsa, kawadja, kawarudi, wadja tsantsa. Vavo seki, introngo, kayisi introngo ndjema. Nde mana radja tsanganyihana na ma préfet, na mamera, radja rakudjo angalia za ntrongo za lazimu, rizifanye ta wantru wawaswili. Ridja ripva mrongo ya mamera, watowe mafikira yao, Wadja enyesa mba watsorisaidia, be wasi rwapve zi données, rwapve zi numéro téléphone, watsodjisharge, waone wantru wani ta wadji wadja vacciner. Nisi profiter harumwa ezi micro zini, nambie wakazi wa Komori amba ritafadhwali rifanye vaccin, surtout wantru waremwa, warudi wadja reme, mana ritsodjo ngia harumwa mabakia yangina, ridjuwe ta population reme pia, rilawe harumwa wade unu. Muhimu, riwana no wade unu ngariwanao nuwo. Sirihana uka pvwandjia namna ya uwana nuwo, na nde matsantso. Matsantso yafanyishiha, première phase yende ndro, phase ya pvili inu yende ndro, wandru wakwareme première dose. Sha e dose ya pvili, zinu ngazidao hamwe mweu. Yapvo ika wadjibu ripare wandru wafanyao zihazi, rihashirishe. Ili ho midjini, harumwa mabavu, wandru wende wasensibiliser. Kaka ndo ureme dose ndzima, kudjareme ya pvili, apvo kudjavuka. Uwesheleza tsena ze mesures wandru wastehi, ulawana no wakati unu, riwafanyao ze shughuli zifanyiwa hama ndeli zahambwa. Harumwa wakati wa uvumzi hama nda unu, wakazi wa Komori waenshio pvondze ngwadjao ha wendji hunu masiwani, na hunu ye virus ya Delta ngiyo harumwa ntsi zindji za pvondze. Inu nde maana ye sirikali wajadidisha ze hadhari harumwa ye ziwandza za ndege ne ze bandari, ili utaza wakazi ne mtoto wa virus wo ikao ngutsindzo shero harumwa ze ntsi mbali na mbali. Docteur Jabir Ibrahim harumwa maelezo zaidi. E namna yo wana na e variant Delta, ze namna ngizo mbili. E namna ya handani, ndo uziya harumwa ze frontières, e mndru uwo yatsindje. Na hoziya ze frontières, ndo ukaya ze port, ze aéroport zifanye hazi e namna lazimu, ze hazi izo ngazifanyiwao, hauka ye port ipvahizao hakuu Ndzuwani, e hazi yo ngefanyiwao. E namna ya pvili ya uwana no wade uwo, ndo ukaya ze ntsi ko wade uwo nguwo shangazao hakuu, e mndru djo leho ndjia hunu rimtunde namna utumba mpaka, au ritsomziya atsindjie hunu. Ze hazi izo, ngizo harumwa loupe, ani, ngwatundwao randzi hale tsi leo. Ngwatundwao e mndru djo la harumwa mahala nendo ndjia, yokaya yatundwa namna djo ka utumba mpaka ha raha na walwa warwadjina. Kit ya ukaya ritsoziya fakat, mndru djo la iho atsindjie hunu, izo ngo kungizo harumwa le bao bengwe. Karidjashinda ramba zilawe ya usha ngizo harumwa ye meza yo kanwa djwewa zi. Ani zo nde zo ndrongoo mbili ya lazimu riwane na Delta. Yapvo zi e miwango ya undjia kikawaida, na nde ze port, ne ze aéroport. Sha nga miwango miradjitsu ya kikawaida mwidjuwao. Iyo tsena ngeyandzo itundwa, le jeshi ngwafanyo hazi yawo namna washinda. Sha nga pvadjo undjia mndru pvatsina uka mzidjuwa, apvo ngandza usisi maraya hasontsi pia, rishemeleze mndru yandjia harumwa wo mdji pvatsina ndzia kikawaida, ili mndru wo yarengwa, rimtunde harumwa ze ntsu za lazimu ngesela rimshililie. Le suala lahe matsantso laho mwano ne corona, e kanuni ya sharia yahe budget yaho mwaha 2022, ze ntsabuho za wandzani za Cœlacanthes na ntsi za saya, zinu mengoni mwa ze nukta zadhukurulwa harumwa le baraza la mawaziri ladjimiziwa ye mfumtsanu inu, ntsini mwa uongozi wahe raisi wahe jamhuri Azali Assoumani. Ye mkalimani wahe sirikali nguriniko baadhwi za nukta. Harumwa le bakia la pvili linu, wo mwando, ani deuxième cohorte yahadja, wo mwando, wandru wende wa vacciner ha wendji kabisa, pvatsina tamba tabu, sha inu e vaccination ya pvili ya utimizi le bakia la pvili linu, wanu wendao ha ushashi, namna ikao yo ngadjuwa sontsi pia uka yo tsi ndrongoo ndjema, ika ulazimu pvwesa wa vacciner première fois, wandru wa vacciner deuxième fois, apvo ngarombao Mungu ukaya wandru wadjo hishia, wadjitekeleze ha wendji kabisa kabisa, wende watimizi ye vaccin yahe deuxième cohorte. Suala la saya lihusu nukta ya sharia ipvehwao à l'Assemblée, yambwao loi de règlement. Loi de règlement shinu hindrini? Inu sharia ika baada wandru waisa wa omwaha wa budget uhisa, nge lazimu ye sirikali wapvehe wo ushahidi ye namna warumia ye mali ya daula. Ze recettes, yaani mapesa heli yakaundjia, ye namna yarumilwa, Halafu esa iyo, le baraza la mawakala lihakikishe uka kweli ze ndrongoo zipvire he namna zaka zatekeleya harumwa e budget, hau pvo eka ngapvo ndrongoo ikao kazenda ndro, nge baada yapvo esa iyo, ila budget idjo dje ipvehwa, ani, iyo idje ipvehwa harumwa ye Cour suprême, ili wende watowe kosa. Ngapvo e projet iyo ngedjo henda à l'Assemblée ze ntsihu zidjao iyo. Ze ajali zandisofanyishiha harumwa le pare la Layasima wenda moya, na hunu ze hazi za unda le pare linu kazidjakamilishiha. Wakazi ngwahutadjao e mazofera wakena mwendo wa upole ili utaza e maraya na ajali. Felistina Razafison ne mapicha ya Amadayus Shakur. Zihazi za lipare la Sima Moya zisendeleya ha utiya igodron. Trongo ikao wakazi wa libavulini wana hamu na ya magari ne na imeto namna endrao. Ata wavira umabavuni ne wana ushangavu. Javukana wasivira harumwa imiji ne wasenda mbio. Zini de haivo ikao kavwasi dudani ya hutsashia wavungudze umwendo, ini devo ilio lipare lirengeledzewa. Wakati unu rongowao, zimbuzi na zinyombe de zitserwao. Lazimwani zini zifikiriwa kabla ya ajali zangina. Lipare landisa hadjifu. Rindu lamba leo litsotiwa, kalitsotiwa ta vani hupara leo litiwa be vani kamwe hau wakati ulo nao. Raha rimwa hamu. Mana raha kapvwaremwa mwanadamu be nyangu zinkuhu ta zimbuzi ne meto ya midziro swafi na magari hipara vani ya sila za mwendo wa shikalite. Mba ike lazima wanike mba riwambie wenye wabe kasi ya manani mba pare dodani. Tsilwa dodani hunu mjini. Hawana tsa kitimana mujwa tu msuwo na hena mnaulo. Wo mujwi komba wana mji maji hepvo halo dwa tsuparo wa replier baharini wangadze. Be ujuka wasi wahwenda. Wapvo uyeshi wengi mabareni. Wakazi wa libavulini watanabahi huka mabavu mengi ikao wafanyiwa mavare na ziajali zoka nyingi. Isilazimwani azima zitilwa ndziani ile wantru wajuwe wahifadhwihe. Ikao sha Wakomoro wako wenshi pvondze shambwao mabedja wapveha tangazo la uka ngwadjimizao munano harumwa omdji wa Ikoni. Holiho nde madhwamana wahe komini ya Ikoni kwadjahundrana na ruhusa ya uka wandru wanu wende wadjimize mkontsi unu harumwa omdji wa Ikoni. Narimwishile dhwamana woyi. Holiho communiqué ya roha ngasina ntsu za waza pvanu, harumwa radio mbali na mbali ya wananyasi watukufu wambwao mabedja. Mabedja ikao wabala ismu nyitukufu ya ndrongoo nyitukufu. Si ngaruwabusuo ze anzima zahao, ne ze dhamiri zahao. Ama holiho wamba wandru wa sharia, wa boycotté, mbapvi harumwa sharia, amba ngetsi pvanu ismu ya raisi kwa serikali ya Ikoni, ndjeni hadharishe, e communiqué hao kana ze ndrongoo zamba, zandzo zike Ikoni djumwa, na bundjilio wamba bundjilio la amani, sha sisi Ikoni, karisi likubali lifanyishihe, ha ismu ya conseil local ya Ikoni. Ibundjilio ngariziyao. Tsena ngariziyao na hwadharisha owangazidja no wamasiwa wakao waparo wadje Ikoni vendredi. Ya ukaya entsi ngiyo na sharia. No wananyasi wanu wamba wandru wa sharia. Na wakiradhi wa kima exemplaire hizo wahamba. Ba bundjilio amani ilio le kafanyisha mahala pvoro ha ruhusa ne ministère de l'Intérieur. Sisi conseil local ya Ikoni, kadja parisa ruhusa tsoka yontsi ikao ilawana, harumwa e chef wahatru na nde maire, ne chef wahe maire na préfet, na chef wa préfet na ministre de l'Intérieur. Apvo nge haizo, ha ismu ya raisi conseil local ya Ikoni, ngariziyao na uhadharisha wandru ikao ndo waparo harumwa mparo uwo, ya ukana henu djo dja Ikoni vendredi, ho mparo uwo, reka hadja ha gari, reka hadja ha moto, reka hadja ha bekani, reka hadja he mindru, edjo mundru ya Ikoni kartsi madhwamana. He mada inu ndo rikandza ukifu ye taarifa habari yahatru. Marahaba ho ustahamilifu wanyu wa udunga ye ORTC. Masihu mema ya kheri na barnamaji ndjema. Ahsantum. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez le journal de nos confrères de l'ORTC. Depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Waf. On n'est là que pour vous, chers abonnés. nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.